Ӕдосӕ бонмӕ сагъӕстӕ сӕ кӕнон кодтонцӕ, ӕма силгоймаг цъундӕ дӕр нӕ бакодта. Фиццаг хори цъирт Уарзетти зӕронд къӕсмӕ ку рбакастӕй, уӕд е фестадӕй, уӕледарӕси скъапмӕ бацудӕй. Ӕдосӕ бонмӕ сагъӕстӕ сӕ кӕнон кодтонцӕ, ӕма силгоймаг цъундӕ дӕр нӕ бакодта. Фиццаг хори цъирт Уарзети зӕронд къӕсмӕ ку рбакастӕй, уӕд е фестадӕй, уӕледарӕси скъапмӕ бацудӕй. Арт тынгдӕр сцырын. Хъӕдыл сирвӕзт, кӕрдӕг ссыгъд, дуртӕ сырх зынг фестадысты ӕмӕ тъӕнджытӕ хаудтой. Зынджы тӕлмытӕ сӕм фӕхӕццӕ сты дзуӕрттӕм ӕмӕ хъазт байдыдта. Мӕ иу мдзӕвгӕй зӕгъы: Рагон нӕртон лӕгау зарын куы зонин, арвмӕ куы хъуысид мӕ фӕндыры цагъд, дунеты иууыл мӕхимӕ ӕрхонин, радзурин уыдонӕн зӕрдӕйы маст. Не вдыста йӕ ус Хӕмыц, афтӕмӕй цасдӕр фӕцардысты. Уӕд та Хӕмыц цуаны цӕуын ӕрбаймысыди мӕ иу бон зӕгъы Быценонӕн: Иугӕндзон ам бадын ӕмӕ худинаг у. Уалынджы сын райгуырдис дыууӕ лӕппуйы, фаззӕттӕ, Хсар ӕмӕ Хсӕртӕг. Хсар райгуырди фыццаг кӕркуасӕны, Хсӕртӕг та райгуырди дыккаг кӕркуасӕны, Бонвӕрноны ныгуылдмӕ. Рухс хуры тынтӕ ныккалстис уӕхтӕнӕг.